eistedd yn swga y sana, yn cadw'r cefn yna mor syth ych chi'n gallu, ac hefyd yn cadw'r pen i fyny. Ni'n mynd i fynd ar llaw dde, ac ni'n mynd i ddod ar bys canol y llaw dde, a roi e ar top y trwyn. Felly ni jyst mynd ar bys canol yna, yn roi e ar top y trwyn. Peth nesaf ni'n mynd i wneud yw mynd ar bys pwyntio, a defnyddio'r bys pwyntio mwyn cau y ffrwy'n dde. Felly mae'r bys pwyntio yn cau y ffrwy'n dde. Yna bydd bys modrwy yn mynd i gau y ffrwy'n chwith. Felly ni'n defnyddio bys modrwy i gau y ffrwy'n chwith. Felly allwch chi trio hwnna nawr, jyst yn cau yr ochr dde a'r ochr chwith i weld sut mae fe'n teimlo. Felly fel ych chi'n gwneud hwn, fi eisiau chi feddwl amdano cadw'r bys bach yna a'r bys bawd allan mewn siap fi gymaint y gallwch chi. Neu chi fynd o'r bys bach yna eisiau plygu i fewn, fel mae'r bys modrwy'n plygu i fewn, ond os ych chi'n gallu cofio trio cadw bach o tensiwn yn y bys bach a'r bys bawd. Felly ni'n mynd i fod yn anadlu i fewn trwy'r ochr dde ac allan trwy'r ochr chwith. Anadlu i fewn trwy'r ffrwy'n dde ac allan trwy'r ffrwy'n chwith. Felly ni'n mynd mewn siap cylch yn anadlu i fewn i'r ochr dde, anadlu allan trwy'r ochr chwith. Felly peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw blocio'r ochr chwith. Byddwn ni'n anadlu i fewn i'r ochr dde, ac yna byddwn ni'n blocio yr ochr dde, anadlu allan trwy'r ochr chwith. Felly peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw blocio yr ochr chwith. Os ych chi eisiau cau'r llygad, mae croeso i chi wneud, jyst i helpu'r corff a'r meddwl i ymlacio tymor bach yn fwy. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, blocio'r dde, anadlu allan, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r chwith, anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r dde, anadlu allan, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r chwith, anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r dde, anadlu allan, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r chwith, anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r dde, anadlu allan, 2, 3, 4, 5, 6. Blocio'r chwith, anadlu mewn. Blocio'r dde, anadlu allan. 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 Unwaith eto, blocio'r chwith. Ac yna blocio'r dde. Nawr fi jyst eisiau chi cadw'r llygad ar gau, yn gadael i'r llaw dde marcio i lawr ar eich col. Fi eisiau chi anadlu i fewn trwy'r 2 ffrwy'n tro yma am 6 eiliad. Anadlu allan trwy'r trwyn am 6 eiliad. Anadlu mewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Anadlu allan trwy'r trwyn am 6 eiliad. Ac eto anadlu mewn. A fel ych chi'n anadlu allan yn ymlacio'r ysgwyddau. Anadlu mewn. Yn gadael fynd yn drwy densiwn yn y coesau fel ych chi'n anadlu allan.